Puru ka hakili suusaa ɲoo la domondiŋ. Duniyaa be moo dammaa le bulu, moo si i hakiloo tu moo to. Laakira fanaŋ be moo dammaa le bulu, moo si i hakiloo tu moo to. Wo moo mu fula le ti, saba nteŋ. Jumaa le mu? Doo too kewo. Muna i ye kewo loŋ ne Mandinka kaŋo la? I maŋ a fo miŋ ka kurutoo duŋ i be wo le ma, walla a ka dendi kabaa duŋ? I ko miŋ ka kuu ke kuu ke dulaa to. A ka a ke le, kewo, ate le ka a ke. Niŋ kuu be ke la jee, ate le be a ke la. Fo ali maŋ a loŋ Mandinkoolu kuninta juuna le wo tumoo moolu be sii noo la. Ɲiŋ suwo kono jumaa le ɲanta kuu ke la jaŋ, ɲiŋ ne ɲanta a ke la jaŋ, a ke. Ate le ka a ke jaŋ. Ɲiŋ ne mu kewo ti, ɲiŋ ne ka a ke. Ɲiŋ ne mu kuu kelaa ti jaŋ. Kooku duŋ yaafuusu muk. A ye a ke le, a be a ke la le, a ke. Keerilaa. Wo le ye kewo fara. Musoo, i ko moo suŋo. Niŋ ate maŋ diŋ, niŋ ate maŋ faliŋ, feŋ wo feŋ falinta a tiɲaata le. Niŋ ate maŋ diŋ, feŋ wo feŋ dinta a tiɲaata le. Niŋ ate tiɲaata, feŋ wo feŋ beteyaata a be tiɲaa la le. Musoo, moo suŋo. Niŋ i maŋ moo suŋo soto, i ye a teeta le. Woto, n maŋ tara diyaamu la kewo la bii. N maŋ tara diyaamu la musoo la bii. N be diyaamu la miŋ na, miŋ be kewo mara la, a be musoo ke la musoo ti, i ye a too loŋ ne, i ka a fo a ye suŋ kutindiŋo. Suŋo miŋ kutinta naŋ, a be fintoo la naŋ. Ali ɲiŋ gardee baalu kana a domo, saajiyolu kana a domo, niisoolu kana a domo. Parce que saama ate le bi naa ke la feŋ ti. Attention, suŋ kutindiŋo, taa kunkoo to. Niŋ moo la tiyoo kutinta, a ka dindiŋolu le bula a la i ye sii a kunna, kaatu wo tumoo hani niisoolu taamata a kono doroŋ, i be a kaŋ kati la le, a be tiɲaa la le. Moo la kuyifoo niŋ a kutinta, a ka a kanta le. A tariyaata tiɲaa la le. Aduŋ jiki baa le be ɲiŋ na kuwo to. للبنت في رحاب الإسلام قيمة ومكانة. Biriŋ ntelu la mooyaa be porobuleemoo soto la, i ka kambandiŋolu le topoto. I ka i hakiloo loo wolu le kaŋ. Niŋ i ko i ye musoo, i ka a fo i ye wo mu wandiyaa moo le ti, miŋ be tu la yaa. Wo le na niŋ moo ye musoolu soto, a ka a muta a ye a maŋ loo, kaatu wandiyaa loolaalu le be a yaa. Bari wo tumoo yaa be keeriŋ ne, i ye a loŋ biriŋ tubaaboo naata a ye yaa bo jaŋ ne. A ye suwo le tu jaŋ. I ye a loŋ muŋ mu yaa ti? Wo loŋ jaŋ faamaa yaa le mu ɲiŋ ti, biriŋ a bota Jenkoto keebaa le bi jaŋ. Saayiŋ moolu ka koridaa waafi le, i ye a kodoo taa, i bee ye janja. Yaa te ti. Saayiŋ n maŋ a fo faŋ yaa. Bari niŋ ali faamaa ye kenoo faŋo tu jee, janniŋ tili 40 teema, i si tara moo ɲinoo la miŋ be a saŋ na. Yaa la tee ka mooyaa le tee. Dulaa le ka soto moolu ka deŋ daamiŋ na. Niŋ i futata jee, i hakiloo ye bula jumaa le ye jaŋ loŋ. Biriŋ tubaaboo naata, yaa teeta. Biriŋ yaa teeta, janjaŋ wasaroo naata. Niŋ ali ye koridaa waafi tooɲaa la, ali ye a kodoo taa le, bari ali te deŋ na koteke. Ali ka deŋ nuŋ daamiŋ to, jee ti jee. Ali taata doo yaa saayiŋ, doo la yaa mu wo ti. Niŋ a la musoo ye a ɲaakuyaa, ite niŋ bakaasoo la ɲaamootoo ka finti. Mannankaraŋo tara jaŋ, ye peŋ, niŋ a naata i si a kontoŋ n ye. A te tara jee. Niŋ yaa teeta, janjaŋo le mu. Moo suŋo, a waramaa baa, niŋ moolu ye i hakiloo tu wo to, a beteyaata baake. Bari suŋ kutindiŋo le la tiɲaa tariyaata. Aduŋ ate le ɲanta ke la suŋ baa ti miŋ be moo wuluu la. Ntolu duŋ dinkee, n ka wo le topotoo baake, ka a kuluu baake, ko saama ate le bi naa n nafaa la. Ate le bi naa ke la suutiyo ti, ate le be koridaa mara la. Jamaa jamaa, moolu hakiloo ka ɲina ko ɲiŋ musoo ɲiŋ, ɲiŋ ne mu moo ti. للبنت في رحاب الإسلام مكانة. Palaasi yiriwaariŋ baa le be suŋ kutindiŋo ye musilimeyaa luubeeraa to. Niŋ musilimeyaa mu koridaa ti, a luubeeraa, biriŋ i be a feenee la, i ye a fanundi, i ye miŋ dii suŋ kutindiŋo la, i maŋ wo dii kendiŋo la. Muŋ ne ye a tinna? فهي رمز الحياة. Niŋ baluwo be soto la, taamansee miŋ be a yitandi la i la tooɲaa la, n be baluu la le, wo le mu musoo ye soto. Ali la baadiŋyaa kono, niŋ musoo ti jee, moo ti jee, ite le ka i kuntu i baadiŋ musoo la, i baadiŋ musoo buka soŋ a kee la moolu le to, bari a la moolu a buka i baŋ wolu to. A baadiŋkee la musoo, a ka a daa kuntu wo la. A baadiŋkee topotobaliyaa kaŋ, hani a tara ate faŋo buka a keemaa topoto. Musoo ka faa baadiŋ kundaa le. Niŋ musoo jawuyaata fo saayiŋ i ko a buka a baadiŋolu danku, a buka a baadiŋolu maakoyi, i daa bo a la kuwo to, a te moo nafaa la koteke. رمز الحياة. N ko i maŋ a je politicien doo ye a faŋ karafa musoolu ma jaŋ, n be ɲaa la. Ɲiŋ kee kana juru miŋ bee bi jee, a taata a faŋ karafa musoolu ma. Ate le a loŋ muŋ be keeriŋ. N be ɲaa la jaŋ. Fo a ka a fo ali ye n be ali bulu. وعنوان العفة. Foroyaa niŋ a ye a tara, mooyaa niŋ a ye a tara, kapi feŋo le mu i ka miŋ ke bootoo kono, miŋ be bootoo kanta la, fo i maŋ a loŋ niŋ i maŋ a karafa musoo ma, i ye a karafa moo wo moo ma, a be fili la le. عنوان العفة. Ɲiŋ suŋ kutindiŋo miŋ ali ka a je teŋ, ali ka a bula a bala kenseŋo ka taama, ali ka a bula a londintaŋo, ali maŋ a loŋ ko ɲiŋ suŋ kutindiŋo le be ke la صانعة الرجال، صانعة الأبطال, saama kee kendoolu. I siinoo mu ɲiŋ ne ti, kee kendoolu ɲanta bo la ɲiŋ ne kono. Duniyaa moo jikoo be tiɲaa la duniyaa to le. Niŋ a ye a tara i ye a je a suŋ kutindiŋolu, bala kenseŋ taamoo dammaa i maŋ i je, wo koolaa i maŋ i je feŋ na. Karambaliyaa koolaa i maŋ i je feŋ na. Donnikiŋ koolaa i maŋ i je feŋ na. Saayisaayaa koolaa i maŋ i je feŋ na. I kijoo te saama to. Parce que muŋ ne ye a tinna, ɲiŋ lemu i siinoolu ti, kuu kendoolu ɲanta fabriquer la daamiŋ. Ali ka m moyi le, fo ali buka m moyi? ومربية الأجيال. Saama minnu bi naa, ka i buka i kuluu, kuluurilaa tooɲaa tooɲaa mu musoo le ti. A niŋ diŋolu ka miŋ ke ɲoo kaŋ, doo niŋ i buka ke ɲoo kaŋ. A niŋ diŋolu ye ɲaamoo miŋ ke, doo buka wo saabu. I maŋ a je a be koleyaa la baake. Musoo ye tara koridaa kono, a ye ke karandirilaa ti. I ye naa dindiŋ karambaloolu tara koridaa kono. I ka kee le tara koridaa kono karandirilaa maa ti, i ye a je a diŋolu maŋ tara karaŋo noo la. Bari musu wo musu ye karaŋo ke a soobee ti, ko a ye karaŋo noo, wo diŋo, i ye moo wo moo ɲininkaa, a ɲanta ke la kaadiroo ti le. A faa maŋ nte de, i baa maŋ. Wallahi. Musoo be soobeeyaa la, a diŋolu be maloo baayi la. Musoo be lafi la londoo la. Jaahiliyaa bota ali la suwo kono. Bari hani kee karanta fo a kuŋo teyita, fo a keta annabiyomoo ti, niŋ musu barakantaŋo be a la suwo kono, jaahili koridaa le mu. Kana i faŋ batandi. Nuhu ɲininkaa niŋ Lutu. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Wo ye a tinna, société niŋ ali lafita kaati la, fo ali ye taama siŋ fuloo la. Siŋo miŋ kummaayaata siŋo bee ti, wo le mu musu siŋo ti koridaa kono. Jamanoo sunkutindiŋolu ye miŋ yitandi i la, jamanoo be wo le yitandi la i la saama. Jamanoo sunkutoolu ka i paree ɲaamiŋ, wo le be jamanoo saamoo yitandi la i la. Woto, لقد أنزلها الدين منزلة الحب والاحترام. Ɲiŋ ne ye a tinna lisilaamoo ye musoo jindi daamiŋ, sunkutindiŋo jindi daamiŋ wuluwo kono, kuluuri ɲaato, karandiri ɲaato. A lafita wuluulaa fuloolu ye kanoo saawandi i to baake, kanoo to. Bari attention, niŋ n ko kanoo, janniŋ i be a fo la kanoo, fo i ye kanoo loŋ. Ɲiŋ bankoo kanoo mu posonoo le ti. Niŋ i ye i kanu, i be i tiɲaa la, miŋ ye i kanu, a be a faŋ tiɲaa la. Ali maŋ sunkutolu ɲininkaa. Muŋ ne ye i tardendi? Parce que i maŋ kanoo loŋ. Niŋ moo kalabanteeyaata, a ka kanoo le fo, a ko a ye wo le ke. A ka wo le tambindi a ye kalabanteeyaa. Kaatu kanoo le foorita feŋo bee ti. Woloolaa, janniŋ a be i kanu la, alamaa wuluulaa ye kanoo loŋ. Kaatu jamaa jamaa niŋ moo maŋ kanoo loŋ, a ye kanoo ke, a ka miŋ kanu, a ka a tiɲaa le. Niŋ n na maŋ kanoo loŋ, a ye a diŋo miŋ kanu koridaa kono diŋolu bee ti, niŋ a maŋ kanoo loŋ, wo diŋo le ka kuluubaliyaa diŋolu bee ti, wo le ka suuɲaaroo nikiŋ diŋolu bee ti, wo le niŋ moolu buka beŋ diŋolu bee ti. A faŋo ka a be ke la wo la sandaramori ti, a be ke la a la polisoo ti, niŋ a meeta, i ye a niŋ a bee neŋ ɲoo ti luŋ doo. Niŋ a meeta, i taa a soro a te kumboo. Kodindiŋo miŋ be a bulu, a ye wo samba mooroolu ye, a mooroolu ko a ye dankoo le be i la, wo le ye a tinna. N lafita a fo la i ye, niŋ moo ye kanoo loŋ, a ye a loŋ ne kanoo mu nafaa le ti. Niŋ moo ye kanoo loŋ, a ka kuu betoolu le hame ite ye. Hani bii i be bataa la, bari saama i si a soto. Wo le mu moo ti miŋ ye kanoo loŋ. Miŋ maŋ kanoo loŋ nak, wo ka kuu diimaa le kafu i ye ɲoo ma jaŋ saayiŋ saayiŋ miŋ be i tiɲaa la saama. Niŋ baamuŋ ye kanoo loŋ, a te soŋ na a diŋo ka taa yaayoo la suutoo la, a maŋ a loŋ a ka taa daamiŋ, a maŋ a loŋ a niŋ munnu ka taa. Kodi, a be soŋ na wo la le. Niŋ baamuŋ ye kanoo loŋ, a te soŋ na a diŋo niŋ sippandiŋo ye bondi a kunta, niŋ a fintita banta moolu ko jumaa la dimmaa mu ɲiŋ ti. Niŋ a ye kanoo loŋ. Niŋ baamuŋ ye kanoo loŋ, a te soŋ na a diŋo ye yaafuusaa, a ye i baŋ karaŋo la, a ɲoŋolu be karaŋo la. A te soŋ na wo la. Niŋ baamuŋ ye kanoo loŋ, a te soŋ na a diŋo be a faŋ waafi la moolu ma feŋ na, miŋ ye a loŋ ko piriŋ nte a ti. Muŋ na a be soŋ na wo la le? Bari miŋ maŋ kanoo loŋ, a ka a fo le ali a tu jee, a be dindiŋyaa la. Niŋ a meeta a ko daa le be looriŋ a kaŋ, n maŋ haaɲi a taata daa wo daa. Muŋ ye daa londi a kaŋ, ite le ye a loŋ. Niŋ a maŋ koyi bii, saama a be koyi la le. منزلة الحب والاحترام. Donc, niŋ i ye dimmusoo soto, i ɲanta a kanu la le. Bari niŋ i ye a kanu, i ka a juubee le miŋ be beteyaa la a la, miŋ be ke la a la saamoo ti. A be moolu danna miŋ na, moolu be ɲaaboo la a la miŋ na, saama a be ke la baa betoo ti sababoo muŋ na. Haa, bii wo le fanaŋ sotoo koleyaata ko wuluulaalu kono. Niŋ a ye i kanu, feŋ wo feŋ be i tiɲaa la, a ka wo le bee sooneyandi i ye. Ndeysaan, doo bi jee ntelu mooroolu ka wo moyi. I ka a je misikee baa ye neeyaa, a ko n naata i duwa n diŋo ye. Wallahi, hani moo buka a ɲininkaa. I be ate le ɲininkaa la fo i be ite le ɲininkaa la. Léeg-léeg sax ñu wax ne far bu baax sax amu ko. Far bu baax dafa mës a am. إعدادا للدور الكبير الذي ينتظرها. Niŋ i ye a je i soolata sunkutundiŋo dadaa la, i lafita a parendi la le. I lafita a parendi la le ka a dadaa kuu kamma. Kuwo miŋ saama ate ɲanta wo le taama la jamanoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ koridaa kono, aniŋ société kono, miŋ be a lamoyoo la saama dadaa ɲaato. Kaatu, i ka sunkutundiŋo le dadaa لتكون زوجة. Ɲiŋ kamma fo saama a si ke musu kendoo ti. I ye a loŋ saayiŋ i ka jaahali wo la muŋ na? I ka taa koridaa kono, i ka a tara baalu le ka fitaroo ke, i ka a tara baalu le ka tabiroo ke, i ka a tara baalu le ka joosiroo ke, i ka a tara baalu le ka kuuroo ke. I ko i be sunkutundiŋo muŋ dahandoo la bii, niŋ Ala maŋ a maakoyi a la saama bataa, i ka wo le parendi. Sunkutoo miŋ maŋ tabiroo noo, miŋ maŋ kuuroo noo, miŋ maŋ booli joosoo noo, miŋ maŋ suusaaroo noo, miŋ maŋ paaseeroo noo, niŋ i ye wo kii futuu dulaa to, haa, kana a la bakaasoo bee samba de. Wo le ye a tinna saayiŋ, niŋ i be musoo ɲini la, i ka a fo i ye ne futuu naafuloo bee ke de, feŋ kana tu jee de, i be woliisoo ke la le de, i be fenkoo ke la le de, i be laaraŋo ke la, i faŋolu ye a loŋ ne niŋ ɲiŋ taata futuu dulaa to, a te feŋ soto la. Wo le niŋ a ye a bee soto a biti waatoo la, wo le ka ke a bee ti, a buka naa doo soto. Niŋ a maŋ ke waaliyo ti, bii sonka, saama kele, sinindi i ko i ye a bayi le. Parce que i ɲanta a préparer la pour a ye ke musu kendoo ti. Aduŋ ate la feeroo te a préparer la, jumaa le ɲanta a préparer la? Voilà. Niŋ Niŋ wo keta ate ye mbindaanoo ti, ate ɲanta taa la daamiŋ mbindaaniyaa la, a be ke la jee ɲaadii? I ka a fo wo le la, a niŋ kewo baamaa le maŋ beŋ. I ye kee baamaa tara kuuroo la, i naata koteke, i ko a be a taa kuu la le, a ko i te taa kuu, a be beŋ na. I ye a tara tabiroo la, i ko a be kontine la tabiroo la. I ye a tara fitaroo la, i ko a be kontine la fitaroo la. Ate ye ite ɲini fo a si dahaa. Ite naata fo i si ate ke mbindaanoo ti. Ka a fo laadaa la n je ke muumee faŋo de, saayiŋ wo le ye a ɲaa loo a kaŋ. N je ko la jikoo le tiɲaata. N je ko taata moo ɲinoolu le, i naata miŋ samba a ye naa, wo nte moo ti. A la n je ko faŋo a niŋ wo le be ɲoo la. Litakuna zawjatan. Baawo baa ɲanta a loŋ na le. I ye dimmusoo miŋ wuluu, i ɲoŋo le mu. Miŋ koleyaata futuwo to, i ye wo loŋ ne. I be wo kata la ɲaamiŋ, i be ate parendi la ɲaamiŋ wo kamma, ite le ɲanta a parendi la wo la. Litakuna zawjatan saliha. Bari ite le ɲanta ate parendi la fanaŋ. Litakuna umman lil mustakbal. Saama ate le ɲanta ke la doolu fanaŋ baamaa ti. Aduŋ ate ka tiitari ɲaamiŋ komi ite le ye ate wuluu, saama ate fanaŋ ɲanta minnu wuluu la, a fanaŋ ɲanta kenoo dii la wolu la, wolu fanaŋ ye tiitari komi ate le ye i wuluu. Sunkutoo, si a hakiloo tu sunkutuyaa to. Niŋ i la sunkutuyaa tiɲaata, i ka doolu la baluwo tiɲaa saama de. M maŋ a loŋ fo ali ka m moyi le baŋ. Litakuna umman lil mustakbal. I ka sunkutundiŋo le préparer pour saama. Ate le be ke la doolu baamaa ti. A ye a kata, fo niŋ a ye minnu wuluu, i kana malu, muŋ ne ye a tinna kaari ye nte wuluu. Moo doo be keeriŋ, niŋ i ye a je wo maŋ haaɲi a fo la moolu ye, n lafita ke la Koldaa meeroo ti, musu doo le ye a wuluu, wo le ye a toora, wo le ye a tinna. Moo doo be keeriŋ, niŋ i ye a je a maŋ haaɲi a fo la ke n se ke noo jaŋ alimaamoo ti, a maŋ kuu jewoo kuu jewo ke, doo le ye a wuluu, wo le ye a toora, wo le ye a tinna a maŋ haaɲi alimaameyaa ɲininkaa la, a daa si a ke noo. Wo la moo ɲanta i hakiloo tu la dimmusoo to le. Moo ɲanta i hakiloo tu la dimmusoo to le, i ɲanta dimmusoo préparer la saama kamma le. Wuluulaa ɲanta a hakiloo tu la a dimmusoo dindimmaa to le, ka a préparer kaatu fo saama a si ke futuuɲoo kendoo ti. Aduŋ ka ke futuuɲoo kendoo ti, a maŋ ke kontoŋo ti, a maŋ ke makaamoo ti, a maŋ ke dambee ti, a maŋ ke sotoo ti. Kiilaa ko, tunkahul mar'a li arba. Kuu naani le ka moolu duŋ musu ɲinoo to. Bari kuu naani le fanaŋ ka musoo duŋ kee ɲinoo to. A ko, li jamaliha, ɲiiɲaa dammaa ka a tinna le. Musoo ye kee tomboŋ ko a ɲiiɲaata le. Walla kewo ye musoo tomboŋ ko n na musoo mu musu ɲimmaa baa le ti. A ko ɲiiɲaa wo mu tooɲaa le ti. Kaatu feŋ wo feŋ moolu lafita a ɲimmaalu la. Bari futuwo bitoo, futuwo ɲininkuwo, futuwo hamonkuwo maŋ ɲaŋ na ke la ɲiiɲaa ti. Kaatu ŋa a fo ali ye niŋ ɲiiɲaa niŋ a ye soomandaa ke, wuraaroo ye naa tara jee a buka feeyaa. Niŋ i saasaata a ka taa, niŋ i labarata a ka taa, niŋ i kuranta a ka taa, niŋ i fentayaata a ka taa, niŋ i keebaayaata a ka taa. Doo bi jee faŋ niŋ i siinoota, niŋ i wulita a ka taa. Ɲiiɲaa ɲanta soto la futuwo kono le, naam. Bari ɲiiɲaa maŋ ɲaŋ na i duŋ na ɲinindiroo to. A ɲiiɲaata le doroŋ, wo maŋ koyi. A soomandaamaa si ɲiiɲaa noo le ko, a wuraaramaa ye lanjuuri. Saayiŋ i be a wula la le baŋ? Wa li maliha, naafuloo ka a tinna le. Kewo ye musoo ɲiniŋ walla musoo ye kee ɲiniŋ. Futuu naafuluntaŋ fereŋ fereŋ maŋ feeyaa. Bari futuwo hamoo maŋ ɲaŋ ke la naafuloo ti. Ɲiŋ kuma de miŋ ye a fo aniŋ miŋ ka a lamoyi, m bee maŋ laa a la, bari niŋ n laata ɲiŋ na m be dahaa la le. Bii niŋ feŋ be moo bulu, a ka a miira a be musoo bee le soto noo la. Bari wallahi, wo saŋo ŋa a fo dulaa doolu to ko Senegal musoolu niŋ i ye i ɲiniŋ i kee boyito le, n ko wo mu wuliyaa le ti. Ali buka ali ɲiniŋ musoolu le loŋ jee. Palaasoo la musoo, niŋ i ye palaasoo buusi i la, taa la bakaasoolu kafu ɲoo ma janniŋ i be a fo la a ye n bayi. A fo a ye i keemaa taata le ko kori i si sii noo ko. Moo miŋ te soŋ na i to, i faŋo ye wo loŋ, i ye palaasi baa soto, wo ye a tinna i taata i faŋ duŋ a bulu. Niŋ luŋ miŋ na i ye a moyi ko haa, degeree fintita, i ko i ye ite bayi le. Janniŋ i be a fo la a ye n bayi le, a fo a ye ko i la feŋolu ite i kafu la ɲoo ma baŋ ŋa kacaa. Palaasoo la musoo le mu, ite la musoo nte. Naafuloo la musoo. Mbaa yaa ngi koy dégg? Jabaru palaas, bu palaas bi demee mu topp ko. Koo xam ni sañoo koo wax ni bëgg naa la. Ñu nommé la député wala nommé la nangam moo tax nga dugg ci. Bu député bi demee mu topp ko. Du sa jabar de, jabaru palaas bi la. Wa li hasabiha, a la makaamoo niŋ wo le ye i duŋ a to, a keta kee ti. A la makaamoo niŋ wo le ye i duŋ a to, a keta musoo ti. A beteyaata le. Bari wo dammaŋ maŋ ɲaŋ na ke la hamoo ti jee. Wo saŋo n taata banku doolu to, tubaabuduu, i ko n ye futuu baŋolu siyaata jaŋ ne, n ko kuu jamaa le ka a saabu. Musoo miŋ ye a loŋ i faŋo la a te lafi la i la, i bota naŋ wo bankoo kaŋ doroŋ, wo ye a tinna a ka a faŋ kuntuŋ kuntuŋ dii ɲaato, fo i ye a miira a lafita ite le la, a lafita wo bankoo le la. Niŋ wo taata wo bankoo to, a ye kayitoo soto, a ye i bandi le. Kentaro be siyaariŋ jaŋ, i te baŋ na. Duwaa ye fo i si a soto. Niŋ i duwaata a be jaabi la le. Inshallah. Bari jamaa be siiriŋ jaŋ, tombondiroo le ye i sindi jaŋ. Aduŋ nte fanaŋ la duwaa te kuu noo la wo to. I fanaŋ niŋ i ye kacaa ko niŋ miŋ naata i ye wo muta. Ndeysaan. A kiitiyo nene ŋa a ke Jaliba. Kewo naata ko a lafita, ko n ye musu kuwo le koleyaata n ma. A be wo siyo miŋ to, musu doo fanaŋ naata ko kee kuwo le koleyaata n ma, n ko atolu wo le ali dahandi. Ali si ŋa futuwo siti a teema, musoo ko a maŋ lafi a la, n ko ɲiŋ ne ye meŋ dii jaŋ. N ko i be ɲiŋ miŋ na, wo le ye meŋ dii jaŋ. Wa li nasabiha, i ka musoo futuu i ko kaari diŋo le mu. A faamaa mu patron baa le ti, walla koditii baa le mu, walla lonnaa baa le mu, walla makaamatii baa le mu, walla halifa baa le mu. Wo benta baake. Bari miŋ foorita bee ti, iyyaka bi jihati din. N be i yaamari la miŋ na, miŋ ye jikoo soto, jika betoo soto, taa wo tomboŋ. Moo doo be keeriŋ, niŋ i ye a je a niŋ duniyaa moolu maŋ a ke noo, moo wo moo a ka a la kuwo siyaata wo ti le, a ka a faamaa le fisiyaata wo faamaa ti. Ka wuluulaa kendoo soto beteyaata. Bari wuluulaa ɲanta a kata la le a diŋo kendeyandi. Niŋ i maŋ i diŋo kendeyandi, i la kendeyaa ka a te tiɲaa la. Bii moo baa diŋolu, moo jamaa maŋ haaɲi futuu la. A te soŋ na i batu la, a te soŋ na kundeeyaa. I ye feŋ wo feŋ naati, a ka a te wo domo la. I te miŋ soto noo la, a ka a kafaŋ jikindi wo la. Haa, a maroo maŋ diyaa. Wo tuma niŋ i moobaayaata, miŋ ye i moobaayandi, wo yitandi i diŋo la. Miŋ ye i moobaayandi, naafuloo nte wo ti, palaasoo nte wo ti, wo mu jikoo le ti. A kuluu a ye ke moo betoo ti. Woto, litakuna zawjatan saliha. Ka musoo dadaa fo a si ke musu betoo ti, ka sunkutoo dadaa fo a si ke musu betoo ti, a waajibiyaata wuluulaa fuloolu ma le. Wa umman, wuluulaa fuloolu, i ɲanta le i ye musoo préparer dindiŋo ɲiŋ, fo saama a fanaŋ si ke baa kendoo ti a be minnu wuluu la i ye. Haa, miŋ be wo saabu la, muŋ ne wo ti jika betoo? Doom dañ koy préparer ngir ëllëg mu doon ndey ñi nga xam ni mën nañ koo tiitaroo, te buñ koy tiitaroo ci jikko la. Kon nit dañ koy defar. Wa khayru nisa man ta'i dawraha tarbawiyan. Musoo miŋ beteyaata musoolu bee ti, i ye a loŋ ne baŋ? Wo le mu musoo ti miŋ ye a loŋ, a ye a loŋ nte ɲanta muŋ ne ke la, miŋ ye a tinna n dadaa feŋolu si bo n na. I ye a loŋ n na ɲiŋ jamaanoo musoolu be sadaaboo muŋ na. A musu te keeriŋ biriŋ duniyaa loota muŋ ne ne ye a ɲoŋ sadaaboo ke. I ye a kata sadaa to baake. Bari ka échouer daamiŋ, i ka sadaa bo minnu la kuwo kamma, i ɲanta i dadaa la miŋ kamma fo sadaa si finti ɲaamiŋ, i buka wo le topatoo. Wo mu erreur le ti. Man ta'i dawraha. I ka musoo préparer le fo a ye a loŋ ate ɲanta ke la muŋ ne ti saama, ate ɲanta ke la kuluuroo kono muŋ ne ti. Muŋ na niŋ kambaanoo ye a loŋ ko saama nte fanaŋ be ke la doolu le faamaa ti, a ɲanta ka i kuwo niŋ a fo kuma jamaa le kanta la. Niŋ i ye sunkutoo karandi ko ite, saama i be ke la doolu le baamaa ti, wolu ɲanta tiitari la itelu la, wolu ɲanta jiki la itelu la duwaa la, wolu ɲanta jiki la itelu la kuluuroo la. Wo tuma comportement doolu be keeriŋ ite maŋ ɲaŋ na wo ke la. Aki, walidhalika kana ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam aban li banatin rabbahunna fa ahsana tarbiya. Wo le na kiilaa, i ye a loŋ Ala ye a jarabi muŋ ne la? Ala ye dinkee saba le dii a la, a bee ɲaamoo to faa. A ye dinmusu naani dii a la, a ko a ye ɲinnu kuluu, ɲinnu si ke saama ti. Fo ite maŋ a loŋ musuyaa maŋ ke tana ti? Musu wo musu niŋ a maŋ kee soto, a be miŋ kii la, miŋ be ke la a ye mbindaanoo ti, a ye musuyaa le baayi. Niŋ wo nte kee bee be pareeriŋ ka ke musu doolu la mbindaanoo ti. Wo jamaanoo miŋ musoolu keelu be baakotombinoolu niŋ saakotombinoolu le kono. Niŋ i ye i baŋ futuu baaroo la, kaatu moo dammaa i ko i be i kee muta la wo le, i te a muta noo la i la baaroo la, i te a muta noo la i jikoo la, i te a muta noo la i la neeneeroo la. I be a loŋ na le ko baakotombinoo maŋ baakotoŋ kanandi noo ɲaamiŋ, fo a si ite kee duŋ noo i bulu baŋ. Buka ke noo wo ɲaama. Kee wo kee, a warata i fee ɲaa wo ɲaa, musu doolu la mbindaanoo. Kee mu feŋo le ti, musoo mu keeraŋo le ti. Kee warata ɲaa wo ɲaa, a be musu doo le bulu. Woto, keeraŋo miŋ feŋo bee ɲanta ke la a kono, moolu ɲanta wo topatoo la le a kana noo. Kaatu hani feŋ senuŋolu bulata a kono, niŋ ate be nooriŋ, a be i noondi la le. Jamaanoo be seneyaariŋ ne, bari i ka a bula musoo le kono. Niŋ musoo maŋ beteyaa, a ye feŋ feŋ wuluu jamaanoo kaŋ, a be tiɲaa la. Ikhwani, kana aban li banatin. Kiilaa Ala ye dinmusoolu le dii a la. Wo dinmusoolu le diŋolu mu ɲinnu ti. Wolu maŋ i wuluu ɲaa ke ŋaaɲaaraŋo ti. I ye i wuluu ɲaa ke valeur le ti, ka a kanta, a kana taa tiɲaa i bulu. Moo doolu be keeriŋ, doolu le ye wolu wuluu, wolu te soŋ na duniyaa la tiɲaa ye futa itelu ma. Kaatu ŋandi dookuwo le mu, a kana taa tiɲaa. Wa fi bayani hadyihi sallallahu alayhi wa sallam fi ta'amuli ma al banat, qawli Aisha. Kiilaa ye moolu karandi ɲaamiŋ ka dinmusoo dadaa ka a beteyandi. Aisatu ko, n nene maŋ moo je muŋ beteyaata. N nene maŋ moo je miŋ fanuta. N nene maŋ moo je miŋ la kuwo ye n jaahali, miŋ ye Faatumata niŋ kiilaa teemoo sii. Moo ɲanta i dinmusoo buuɲaa la le. Bari janniŋ i ko i dinmusoo buuɲaa, wo loŋ karari feŋo miŋ kuntayaata karari feŋo bee ti, i ka taa wo le saŋ a ye. Maaɲaa miŋ jawuyaata maaɲaa bee ti, i ka a bula wo le kee la. I ko i ye a bula a la liberté to le. Wo mu tana le ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Omar ka a tara siiriŋ ne, a be siiriŋ. Abubakar ka a tara siiriŋ, a be siiriŋ. Aliyu ka a tara siiriŋ, a be siiriŋ. A dinmusoo Faatumata, niŋ a ye a je a bi naa la, a ka wuli le, a ye loo. Niŋ a futata naa, a ye Faatumata muta, a ye a sumbu. Ate faŋo be siiriŋ daamiŋ, a ye wuli wo to, a ko Faatumata sii jaŋ, a ye sii Faatumata daa la. Moo ka i dinmusoo buuɲaa le. Bari niŋ i ko i be a buuɲaa la, wo le i ka a kili le, i niŋ a ka kacaa. N lafita miŋ na, i ye a loŋ ne ko haa. N maŋ lafi n ka i je siloo kaŋ muŋ maŋ ke sila betoo ti. I ye nte je le ko haa. Nte dindiŋmaa, n faamaa ka n ke nuŋ teŋ ne, n baamaa ka n ke nuŋ teŋ ne. N faamaa ka ɲiŋ ne fo n ye, n baamaa ka ɲiŋ ne fo n ye. N lafita i ye loo wo siloo le kaŋ. Kaatu niŋ bii nte ti jaŋ, ite le be tara la n ɲe jaŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye a ka tiɲaa le, i be baluuriŋ, i ye a ka tee le, i be baluuriŋ, i ye a ka loo le, i be baluuriŋ, i ye a ka beteyaa le, i be baluuriŋ. Miŋ dadaata i ɲaa la, niŋ i ye i koo dii, i ka a loŋ wo le be jee. Miŋ tiɲaata i kooma fanaŋ, i ɲaa la, i ka a loŋ ne niŋ i taata fanaŋ wo le be tiɲaa la. Moo miŋ ye moo barakantaŋolu tu i kooma, niŋ i be taa to, a fo kasankee le, ali n na koridaa fanaŋ taa, ali ye a ke kasankee kono. Moo wo moo miŋ ɲanta ke la i ɲaa la, i ye a loŋ ne. Niŋ a banta, miŋ be ke la i kooma, niŋ i faata, i ye a loŋ ne. I ye munnu tu i kooma, niŋ i faata, i ye i tu ɲaamiŋ, i be ke la wo le ɲaama. I faŋo ɲaa la, i ɲaa be a kaŋ, i dinkelu niŋ i dinmusolu buka ɲoo too fo. I dinmusolu dammaalu bi jee, i buka ɲoo la karoo maa. I ka a fo ko nte diŋo de, m maŋ a loŋ muŋ ne, moolu le ye i koo dindi ɲoo la. Niŋ i faata, miŋ be ke la i la suwo kono, i ye a loŋ ne. I ɲaa la, i ko i be i koo dindi ɲoo la, niŋ i ye i koo dii duŋ? Miŋ ɲanta ke la keebaalu ɲaa la, i kooma, a bee keta i ɲaa la. I ye i dinmusolu kili, niŋ a soolata feŋ betoo la, i ye a dii a la. I ye a fo a ye, m maŋ lafi i ka moolu daani. M maŋ lafi saataroo la. M maŋ lafi taamoo la. M maŋ lafi taama kenseŋo la. Taama waatoo bula i faŋ na, taama dulaa bula i faŋ na. Kuu doolu be keeriŋ. Nte lafita le ŋa a fo. Ndeysaan. Aminata Touré, Mimi, n teerimaa baa, n diyaata, n laata a la foroyaa la. Aminata Touré ko n ye, luŋ miŋ na i ye n nommé, a ko a baamaa ye a kili, a naata, a niŋ kontaanoo, a baamaa ko a ye sii. A ko a ye Aminata, a ko a ye ntolu de, ntolu la buŋ kono, a ko a ye ministre nene maŋ soto jaŋ. A ko a ye ɲaatonkaŋ nene maŋ soto jaŋ. A ko a ye bari kuu kiliŋ ko, a ko a ye ko nene maŋ malu furee dundi n na buŋo kono. A ko a ye i la mansayaa kana maloo sii n ma. I be miŋ fo la a loŋ, i be miŋ ke la a loŋ. Mansayaa, i ye bo a to. I si paree wo kamma. Diina ŋa kumoo moyi i la miŋ niŋ foroo la kumoo maŋ kiliŋ. A ko n ye niŋ luŋ wo luŋ n siita biroo to, n ka wo le foloo je, i si a fo ko n baamaa le ka diyaamu n ye janniŋ n na n kalaa taa. Woto ka alifaa betoo soto, i ka i diŋolu kumandi le luŋ doo i niŋ i ye kacaa. I ye i faamaa la jika betoolu fo i ye. I ye i baamaa la jika betoolu fo i ye, i ye ite kuluu ɲaamiŋ. Kuu doolu be keeriŋ. Niŋ wolu foota wolu ko, hani laakira niŋ i niŋ i benta wo to, i be mali la le. Moo niŋ i la dimbaayaalu ka kacaa. Surtout i dinmusoolu. Naam, bayoo saŋ i ye, bayi betoo. I ɲaa kana bo i daɲoolu fee. I topotoo. Bari i soola i kuluwo la. I ye soola i la jika betoo la. Surtout i ye soola i la saama betoo la. Baadiŋolu, لقد حث النبي على الإحسان إلى البنات، وجعل من يحسن إلى اثنين أو ثلاث منهن رفيقه في الجنة. I ye a je moolu ka musoolu négliger ɲaamiŋ, i ka dinmusoo négliger ɲaamiŋ. A ye a tinna kiilaa ko, niŋ Ala ye moo miŋ jarabi fo a ye dinmusu fula dii i la walla saba, i ye wolu dadaa fo i beteyaata, a ko ite niŋ ate arijana. A maŋ a fo i be duŋ na arijana. A ko bari i niŋ a be siloo le bula la pour i ye duŋ arijana. Pour ka a fo i ye importance o muŋ be dinmusoo dadaa la. Aduŋ a ka muluŋ n fee, pour ka dinmusu kiliŋ dadaa, wo lemu pour ka jamanoo dadaa. Wo le na duniyaa kono, moo wo moo naata tiɲaaroo la jee, a ka safi musoo le ko a ye wo tiɲaa, walla a ye safi dindiŋo ko a ye wo tiɲaa. Parce que niŋ a ye wolu tiɲaa, a ye i bandi duniyaa bala le. Wo tuma baadiŋolu, n ɲanta wakili la, surtout ka dindiŋolu karandi. Bari karandiri fula loŋ. Niŋ n ye i samba école to i ye karaŋ, i ɲanta karaŋ na le, wo doolu diŋolu ye muŋ soto, n fanalu diŋolu ɲanta a soto la le. Bari n ɲanta i kuluu la n na mooyaa la, n ɲanta i kuluu la n na aadoo la, n ɲanta i kuluu la n na jikoo la, n ɲanta i kuluu la n na diyaamu ɲooyaa la. Ŋa tubaaboolu tu jee, wolu ye i karandi ABCD la. Niŋ i futata suwo kono, ntolu ye i karandi n na jikoo la, ŋa i karandi n na diinoo la, ŋa i karandi n na aadoo la. Duniyaa mu valeuroo le ti, moo wo moo naata. Ntolu niŋ n na jikoo tiɲaata daamiŋ, i ye feŋ wo feŋ soto a ka tiɲaa le.